kisanga ku mulembe guno omulembe omuyivu nga kyekiri mu mitima gy'abasiraamu era nga bafunira omuntu awonye ekiraga ekyo kikiti abantu bakoowu hatta bakoowu wa fi libadat namukusinzaani ejjuma gye twasooka okusaala mwenna abasajjadde mwasaalira allahu akbar walillahi alhamdu emizikiti jaddula ne gibooga mupula bulungi ne gibula kwegamba okufuluuta bwediti olwaleero abantu begayirira baki begayirire bamujja muzikanino zitarawihi abantu amadasa abakati bulijjo balaga bamuzaseka idi yaddi shekh idi yaddi kiba kiri idi yaddi sikyo buli omu abuza idi yaddi naye abooluganda wakati nga omwezi guno ogwa ramadani gugwako ensonga zino okulu abange weebuuza ekibuuzo kigamba ddala ddala ekinyusi kya ramadani allah kikuwadde ma haluka maa allah ma haluka maa alquran ma haluka maa alsadaqat abange embeerayo eyimiridde etya fi sadaqat mukusaddaqa era boosimudde muganda wange oba otunudde mukanuzi maaso ma haluka maa tarawih embeerayo eyimiriddeeko ne tarawih ma haluka maa alquran abange baganda bange mbabuuzanga nange neebuuza ensoma yaffe embeera yaffe n'ekitabo kya allah subhana banange embeera yaffe eyimiridde etya maa alquran alkarim min alasaf walajab nga waliwo omuddu atunuulidde nga tannasomayo juzu 5 min alquran alkarim ماذا أصابه؟ أين مذيب شوية؟ عندما شيخ النادي سمين نحن شيخ النبيزي تاينا مدبا القرآن الكريم يا إمام الشافعي رحمه الله تعالى وما يذكر الله يا ملاقكو 60 ختمة ذلك فنوي ذلك ختمة موت khatime muwetegane tulinga bere tawalo afahasibatum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un hadha mawsim al-ibadat tulimu season ya ibada na kusiza Allah subhanahu awala kufe twabi kulunda tamungali ndala fetagati Allah akbar chirikambala wano موسم الفلوس والمال فتواجه تمسسون يا سنتي ناولي ديام ليدو كامباني دي واموي ويتلي بلايم بتوالي سات ويتلي نجي وقنوب مكابة ويتلي بلايم ساتو kudano baka kakulu wallahu ya ngesaba siya esatu wajiri ma hada zaman abange mulanga tikuno kutuwangalira mu mawsimul ibada fatimu mawsimul mal ila bamwenna kuzoga bagenda okula ibada shekha agamba shekha munne tituka munye insha Allah kutukabyo etuka ategeeza muzikiti bakasitoma bebaisiramu bagala bange kubanga tukwayo tero kumyogera wano ne munda bange azanya ne kalla sayalamun thumma kalla tujja kumanya era na saddati tujja abantu bali mukwatereza beteginga tabange Allah tusonyiye oba tatusonyiye fatuyenda tuli mukubala bintu byobulidde mu ramadani shaka kusema kanzu mmeka lero shekhe irate ngafuna wakapotegeza kyawasamo itakapagwe shekhe ni wakapa tewafuna shekhe ismaila kumana
wakapa shakolo mwagwa mu bintu muliyo saddo libamu bulimbyote bigaganga byakanyuzedda innama al-a'malu binniyat abshirkum masana saati insha Allah ta'ala amasimu mugenda gagula amakanzu mugenda gagula nenga amama Allah tamina alwajhi inetfalente nawadda abasiramu nebagamba Ramadhani gitwale nti somero tuina first term tuina second term tuina third term first term yagwa al-ashr ezaso kekumi zagwa second term yawaddeko tuina third term third term ujiraga ezuka yaddukamu mulaba third term ya Ramadhani enziruka yaddukam ekisinga okwewunyisa ngera kyanyamizannyo wano bwennyini weewali ekinyusi kama qala Sheikh Ibn Uthaymin rahimahullah ekumi lisinga ekumi eryokubiri lisinga erisooka eryowakati maga erisembayo nerisinga ennaku 20 erisembayo maga ezasooka baganda bange toli late tonnabeera late Allah akyasobola okukusonyiwa toli late muddu wa Allah katemba golimu osobola omuvaamu Ramadhani okuliyita edduuka bikyasobola okukyuka witiri pulayini esatu eriko kunuutu 6 abogere byonna abyogeranga n'essanyu limutta shekhe twasoma qala Allah ta'ala wa qala ar-rasul najjono nalimbalimba abasiraamu soma ebitaliyo olwokuba kunuutu ya mitwalo 6 abalala bafudde omwezi guno shahrul bidai buli alina katemba gwagala okuleeta mu ddiini akolera kugamba fi hadha shahr mu mwezi guno tuli mu nnaku 10 kati dua ziringa edduwa ati Sheikh buzibu ki واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والماذا والعشي يريدون وجهه كما نزل قاموا بيانجليرو نينغا سنبيليتا nkomekereze baganda bange nkiddam Allah asobola okunsonyiwa jalla jalaluhu Allah akyasobola okukusonyiwa ibada mpitirivu zosobola okukola mu nnaku zino 10 nogamba rabbi ighfir li Allah nsonyiwa Allahumma atiq riqabana wa riqabi abaina wa ummahatina min an-nar Allah tukusaba otutaase kibambira kya jahannam قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون آية الله سبحانه وتعالى يستيك الله يعني جهاد بمنافقون نوتاني كوكو يتبربت بغامبا بصحابة انت أبانجي بسلام تمغاندا ومسانا موجي الله نستيك وقالوا لا تنفروا في الحر بغامبا أبا سلام بابو تبدك الحر ابقمو نوم سنة بقامت نار جهنم بتدك بيو نام سبق سرة مصيبة أتنغ تمينا صونغا سكان جاكوغا بنام لفه وفه تتلبا سيري وغندري ku social media ningamba bona ina majini gawa yagenze nagama nze Sheikh ekizibu kyange nze wesiba nkoga miskini Allah yabagamba mukyatya ene nyonta yokusiba ne baluma nogwa mu kilasi nga webasendusu nezika yabagamba Allah ti naru jahannam mubikole mugende muzanye ne bagamba enti ekibabu olwabu lwa jahannam oro bakyatenda kana akasana akabocha ne bagana okusiiba ne bagana okukola bya Allah subhanahu wa ta'ala biyetaaga balabule
نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون. سجاك تبون كما عبادنا بريوم الله سبحانه سكنيني نني كجوجرا نمو الله بالي السوى مجيكواتكون حديث توفنيو مكدوة فشيخ ناصر الدين الألباني رحمه الله يجري سلسلة الأحاديث الصحيحة ناقمتي من صلى الغداة في الجماعة وفي رواية الحديث من صلى الصبح في الجماعة يقام عليه السلام حديث توفوا وموت صلى صلاة الصبح مجماعة ثم قعد يذكر الله بابلوك جسالة ناتفوا ساري الدين ناس قلانقا يقلقوا الله ناس قلانقا تنزع الله قرآن ناجي جايو حتى تطلع الشمس يتنات قرآن بكا نجوبا يفديو يقامبا ومبكى عليه السلام يا سبحان الله كان له ومنتو أسد الصبح في الجماعة ناتفوا ساري الدين ناس قلمك وقلكوا الله ناس قلمك سادكم بكى عليه السلام نبي يقام كان له ومنتو ينبيل زابافني مثل الحج تامة ومنتو يافني ينبيل جنز محجة abanga afune peranga ezo muntu akoze hijja nabbi nagamba tamma hijja ngejjudde mriwaya ndala sallallahu alayhi wasallam yagamba nti abanga akoze hijja ne umra ma'i ngali nango mbaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam mwetemwegoma mukola hijja كل حجة من نقص نادي سيمبايو كل يوم بركانك ابن باز رحمه الله باموز سيكا حديثا نطوف امبيرانغا زيتي الدازو شيخ إلى بدموت هذا فضل الله يؤتيه من يشاء وبن برونجي الله سبحانه أبوي النبوة ويقدر أخيرا ngani mukumaliza tenda chechinusi abange munakuzinakkumi tukyentiza bbeyi zankizo buli seeka abadde wano ng'alina byatugamba naye abange biri byonna atabitegedde kale twala kino fiihi laylatul qadri ekyo nja kukyogera mpaka nga munziisa namwe nafunanga akakisa konna mu ramadani muno nga sinnafa nga ramadani tannaggwako mu ramadani muno fiihi laylatul qadri mulimu ekiro kya laylatul qadri naye olaba ffe obunafu bwe tuliko mu kusinza Allah subhana obukandaavu bwe tuliko amazambi ge tuliko Allah tumujoga laylan wa nahara nga sallallahu alayhi wasallam ما موفايشا يا نميا ناقام أنت كان عليه السلام إذا دخل العشر الأواخر بيرينكم بكى عليه السلام نكو زنكم زين جده اشتد مئزره صلى الله عليه وسلم يا نوزا كنت ناجي نوزا صلى الله عليه وسلم اتباتي تكنايا نبيو كوين نوزا رواتاتي كولا أصبراكو سيبلو كنن بكى الله لا أصبراكو لين يدى كلا ليتعبد أصبرك سنزع الله سبحانه وتعالى بكثرة نقمت وأيقظ أهله صلى الله عليه وسلم تيكم عنك كويتشو اتنو تاتو كانغا نازوك سايشا وننا مزوك سانتا بانغا مزوك كي مزوك كتوينغا سنزع الله سبحانه وتعالى نينغا كوليبيو وقد غفر الله له ما تقدم من ذنبه وما تأخر فبا إبراهيم أبتينا قيمة أمام الله أبتينا تتيبة أمام الله نحن مشغولين بالكتب تلبزن يبي تابو ويبالي بلتنتينا كسيرا كاتو نكوزاق سنزا الله سبحانه وتعالى الله سبحانه وتعالى ورواكده بيالين غنن نكون صونجينو السورة نمجي سوما نيكا جدم الله قامت إنها تجاند فنانا سوما ناماني أعوذ بالله من الشيطان الرجيم تجاند بسم الله الرحمن الرحيم إنا سوري لما السلام موت تدمو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. يا جماعة الله سبحانه وتعالى انت إنما زمازع الله سبحانه وتعالى أنزلناه قرآن نجم سمن نجسة في ليلة القدر مجرية ليلة القدر ورواكد ekiroti no kina amanya mangi nesijja kubigenda mu ebyo. Allah jalla jalaluhu agenda okutulaba nga Allah tulese mu bbanga kyetutegedde ma maana laylatul qadr faqala Allah laylatul qadr khay musamanni bannange laylatul qadr mujiddamu laylatul qadr ekiraato kusanga ngoyina ibada yonna جوكلا إما التسبيحات أو التكبيرات أم الصلاة على رسول الله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله عبادة كسا الله تكسا انزاو وإن عبادة ينا جوكلا يقامانتي خير من 1000 شهر وبو سينزو منتو أقول أكوزي عبادة okumala emyezi 10 subhanallah. Ibn Kathir rahimahullah yagamba nti qala mujahid yagamba ti Allah okussa ayeyo ombaka alayhi salam yali alimba sahaba be n'abanyumiza fi man kana qablakum mu bantu ababakulembera n'abagamba nti waaliwo omusajja yarwana mu kkubo lya Allah subhana emyezi 10 basahaba fata'ajjabu nebewunya fa anzala Allah هذه الآية الله نسى التكيريو نقمت ليلة القدر خير من 1000 شهر متاتين دويو نايه on Allah gwasanzi zawo ekiro kino n'abalone ibada yonna gyakoze ntono nnene oyo tamumanyi. Allah jalla jalaluhu nagamba nti tanazzalu almalaika mu kiro ekyo kyennyini Allah sazi malaika waruhu fiha nga namuzo kamanda Jibril yakulembeddemu Allah nagamba nti salamun hiya kiro kyonna kibeera kya mirembe hatta matla'i alfajr okutuusa ng'emmambya esaze. obujulizi obuna asar yajja neraga nti malaika za Allah subhanahu zibeera mpitirivu nnyo n'okusinga obuyinja. zikola ki? ziba zitambula fi majalisi dhikr yusallimuna ala almuslimin nga zitolera abasiraamu ki salaamu. okuleka waliwo athar eyajja ngeraga okuleka abantu bamiteeko ebiri al-aquli walidayi owokubiri mudmin al-khamr abo tebamuwa salaamu. omuntu ng'abakadde tebakwatagana n'omuntu lujuguju. maliriza mu kiro kyennyini waliwo era aya nga Allah nnyonnyola ti fiiha siwulira mpozeete okay fiiha yufraku kullu amrin hakim. mu kiro ekyo kyennyini mwana wattu Allah mwakuza bajeti y'omwaka. ayuha naimun abange baganda bange nga tukyali mu tulo Allah agenda kufulumya bajeti y'omwaka. first grades abagenda okuzifuna abagenda okugwa abagenda okugaggawala abagenda okufa abundi Allah bagenda okusitula Allah bagenda okussa amadaala kwegamba abagenda okuvuga amamotoka naye nze newunya n'okwewunya. mamlakatul arabiyatu saudiya so Allah tuseyo naye abaliyo bagamba nti seeka ekiri eno oba kisusse bakabaka abaani bali muzikiti bawanise emikono ono kidodo wabeera wali namuŋoona la yad'u Allah tali abo wallahi sheikh tuli banaku tetulina kantu konna nammwe embeera gye tulimu buli omu agiraba gwasaba sukaali gwasaba noddaaku gwakola ki naye gwera mufiiha yufraku kullu amrin hakim nolosala okuwa buyindusu ali awo ali wandusu hatta matla'i alfajr ali awo aloota munalose mbwangundi ngwa mubinnya shayatini ezo zibatawanya ezo nalosenga bangoba Allah isa bajeti ya mwaka Allah bagenda okugaggawaza Allah agenda kubayisaawo gwoli simanga gundi muntu ebitategerekeka abange muzukuke tuzijjawa ombaka yagamba nti iltamisuha fil ashri al awakhir munonyeza muzine ennaku emmeka 10 kamboye ku magezi gano muve mu katemba mboba kyayise Sheikh Uthaymin yatuwa eddagala yenna amagezi gano agenda okugakolerako
olina okukifuna. Sheekh yatuwa eddagala mbaka alayhi salam leyatuwa nti iltamisuha fi lashiri alawakhir, mukinoonyeze mu biro 10 ebya ramadani ebikola bitya. Yenna agenda okunyiikira olaba mu بدائع الفوائد ابن القيم يقامت لو كانت ليلة القدر بسنة سينغا الله يتوتيكاكو أكازيتو ناقام ليلة القدر نجتدونغا تيرو ماكا قلنا مجنوني الله أكبر يقام لقمت السنة كلها اتروتنا ناندي تيميري لأدركها سبروكو سانجيشو. ابن القيم mwetefutefu aimuke kiro kiramba aimuke تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا. Are you ready for us? We are not ready. Ukimaze nakwa 10. Ibn Qayyim mwetefutefu agamba nwekyandibadde nga Allah yageze ng'ekiro kya mwaka mulamba gonna yagamba yandikinoonyeza. Fazina ennaku we are not ready kukinoonya. Allahumma ighfir lana, Allahumma ighfir lana وارحمنا يا رب العالمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم تقبلوا صيامنا، اللهم تقبلوا صيامنا وصلاتنا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Munsonyo bannange okulwawo nendoza namwera mu kirabye era ndoza tewali anyize domu tetera kubikola n'engeri gye tuli nti ate ye season tetuyikakati ate siyinza byogera ku yidi ng'ate mukomyewo wano mba nkoze ekigambo ekikyamu ennyo. Wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khayra fi dunya wal akhirah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.